Dobrý den, vítáme vás na představení 6A. Welcome, we prepared one play in 2 languages. The first time we will act in Slovak. A po druhé představení odehráme v angličtině. Pohodlně se usaďte. And enjoy it! Popoluška slovenský poprvé. Som rozprávač. Som krásný princ. Som škaredé sestry. Som Popoluška. Som dobrá víla. Bol raz v jednej neznámej a vzdialenej krajine praveku princ nazývaný Krásný princ. Som krásný princ. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška. Som Popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bal. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bal. Popoluška, prines nám slavnostné šaty. OK. Popoluška, prines nám topánky. OK. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princom. OK. Nieco neskôr. Som taká smutná. Nebuď smutná, som dobrá víla. Ako ste ma nastrašila. Prečo si smutná? Nemôžem ísť na bal. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty môžeš. OK. Dám ti krásne šaty. Aké sú krásne. Dám ti strakaté ponožky. OK. Dám ti skleněné topánky. Ďaká, som taká šťastná. Môžeš ísť na bal, ale musíš sa vrátiť o polnoci. OK. Neskôr na bal. Som krásný princ a som taký pekný. Si pekný. Viem, zatančujem si s tebou. OK. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá víla. Pardon. Skoro prišla polnoc, zvoní zvon, bim, bam, bom. Pardon, ja už musím ísť. OK, odchádzam. Ach nie, stratila som topánku, ale musím sa vrátiť skôr, ako sa moje topánky premenia na púpavu. Aha, stratila topánku. Musím nájsť, koho sa s ňou chcem oženiť. Nasledujúci deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Pardon. Potom krásny princ prišiel do domu a bol taký krásny. Si krásny. Viem, ste také škaredé. Ja viem. Prinesol som topánku. Chcete si ju skúsiť? Je mi dobrá. Nie je ti dobrá. OK. Chceš si skúsiť topánku? OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný, vezmem si to za ženy. OK. Žiadny. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá víla. To sa vie. A žili šťastne a mali veľa detí. OK. I am the writer. I am beautiful friends. I'm Ugly Sisters. I'm Cinderella. I am very good mother. Once upon a time, in land far, far away, right lived Prince called Beautiful Prince. I am beautiful friends. There were also ugly sisters. I'm Ugly Sisters. And sisters of Ugly Sisters Cinderella. I am Cinderella. We are so happy that we can go to the ball. I am so sad that I cannot go to the ball. Cinderella, bring us your shoes. Okay. We are so happy that we are going to dance
Don't be sad. I am very good, mother. Oh, you scared me. Why are you so sad? I cannot go to the ball. But you can go there. But I cannot go there. But you can go there. But I cannot go there. But you can. Okay. I am going to give your clothes beautiful dress. Oh, they are so really beautiful. I am going to give your colorful socks. Okay. I am going to give your shoes made of glass. Thank you. I am so happy. You can go to the ball, but you have to be back before midnight. Okay. Later at the ball. I have beautiful friends and I am really handsome. You are so handsome. I know, I will dance with you. Okay. We are jealous. I am so happy. I am so handsome. I am very good, mother. Sorry. Soon came midnight. The bell stopped. Ding, dong, dong. Oh no. Oh, sorry. I have to go now. Okay. She is leaving. Oh no. I lost my shoe. But I have to be back soon before my shoes turn into whistles. Aha, she lost her shoe. I have to print because I want to marry her. The next day. I am so sad. I am very good, mother. Sorry. Then a beautiful prince came home, and he was then so handsome. You are so handsome. I know, you are so ugly. I brought a shoe. Do you want to try it on? It fits me. It doesn't fit you. Okay. Do you want to try it on? Okay. It fits you. I am so happy. I am so happy. I'm going to marry you. Okay. We are jealous. I am so handsome. I am so happy. I am very good, mother. We know. And they lived happily ever after and had lots of children.